Nahan ko tita. Hey guys, mag-text me sa kong tita. First day pa, naguba na guys. Guys. First day pa guys, naguba na yung dulaan guys. Ito ba di uy? Sure uy? Nawala na to tita ba? Wala. Ulam na lang kung saan Nawala na. Ako ka na o white? Makura galing anawan o mura na siya blue. Ay, mura ka na ko ano. Isa pa na blue. Ito. Ana, fresh ni Ana, kaya dili man ko Ana. Pero kuan naman ah. Pero guys. Abidyo na lang pa ta guys. Nahan ko tita. Kana. Wala ganda kay kagkukulang perfectly. Ay ka perfect ba? Sama na guys, ako nails oh. Nails. Wow, kaganda. Ay kisa man nag-make sa imong nails. Akong tita guys. Wow. Ada i-show do balik imong nails. Kawaw, oy. Ana.